Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor báiyain? Rohingya Advices group mazé asó de báiyain, Allah bekkúnore gom rakók. Ó mor báiyain, mor nam óilde Yasin. Ó báiyain, yián tí kissú hotá tará fúinni, baade baf loi fua loi, ar dase kissú hotá tará hoiyé de híin fúinni. Moge dase añárar koumore loizai loizai doriyar mazé dhufai féler. Añárar sobse boro ducmon óilde Mog, Mog. Mog iínore aññí de barbar, barbar hoór así, Mog iínore Bormaye gólai didde Rohingya koumore dáfaibálla. Rohingya koumore zulum goríyore Arkanottú dáfaibálla. Yián óilde ítarar moksod. Ítarar hásorot, ítarar ric ziyán asé, yían Rohingya koumore gorát asé. Aijja no, 1942 lóti goródde. E Mog ókkole, e Boricailla bagi ókkol, Nepali bagi ókkol, Sri Lankar bagi ókkol, Bandorbonor bagi ókkol, iínore dase Bormaye gólai de, e Naatala fara banai, Rohingya koumor zagare dase dohól gorí Naatala fara boá gorai di, Rohingya koumore dóci zulum gorón, yián óilde military adde Mogor ham. Kiyólla zaga yián óilde Rohingyar zaga, Arkan hoóde yián Rohingya koumor state yián. Arkan hoóde yián Rohingyar zaga. Yián Mog Bormaye bála gorí hoói fare, military sorkare hoói fare, yián zaga Rohingyar zaga. Zaga yiánore Britice Bormare azadi no de, Mogore yó azadi no de. Yián añárar zaga, añárálla raikké, añáráttu uggúa lidar maigge, añárar lidar gor dase, Onsangiya loizai no de. Te yiánolla añárar zaga, añárálla rakí diyé. Tóile yián Bormaye hoói fariyaré, Bormar sorkare, military zalem ókkol, terrorist ókkole hoói fariyaré, e Rohingya koumore mari dóriyaré, genocide gorí, Rohingya koumor zaga yiánore dohól goijjé. Dohól goríyaré koum ibáre sáf gorí duniyattú fúrai félaibálla Mog gólaiye. E Moge ham ín gorát asé, aictók gorér, Rohingya maa boindore zulum gorér, zena gorér, kotol gorér, guli marer, Bormar military ókkol asé, ítarare saman diyé, dress diyé, guli diyé. Onora deikkó to Annamor mazé 10 maincóre dóriyaré mari félai de, haçi haçiyaré dase gañtor mazé di diyaré, petrol tel dháli diyaré, zolai diyé de, ín deikkó to no na? Eçe sairó dhakottú zedukkún hátiyar loiyaré pablik ókkol asé, bekkún Mog ókkol. To Mog híinore hátiyar hone diyé? Military sorkare diyé de. Te étolla hoóidde Rohingya baf báiyain, maa boinain, étolla mor báiyain, age ziín óiye, óiye giyói, furai giyói, hone bála óiye, hone furai giyói, añára bekkúne hoói fari, e Rohingya koumor zaga yián hásil goríbolla, hámahá, hámahá añárattú rokto diya foribó, kurbani diya foribó, añára kurbani don sára, añára zaga yián añára no faiyúm, añára suzuk faiyí de ibár mazé, genocide díkala óiye de ibár mazé, mor baf ókkol, báiyain ókkol, nojuwan ókkol, matát kofon bañdó. Matát kofon bañdó, oinno oinno baáror maincé hoóde Mog loi miliyum, fólana loi miliyum, añárattú tarár loi mili zuli táa foribó, hoóde híin hotá no fúinno, híin hotá no fúinno, híinor mazé azadi nái, hotá híinor mazé gairot nái, hotá híinor mazé iman nái. Híin imani hotá no. Imani hotá óilde híin, zendilla Háled bin Wolid onora fúinno, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé. Umar bin Khattabor hakikot fúinno. Hondilla jozba loi, imanor pawar loi, aré dase kafer ókkolore, kuffar ókkolore háitte. Iya, héndilla añárattú fottí uggúa Rohingya nojuwan ókkolottu híin boni zagói foribó. Bura buri ókkolottu taráre zuwai diya foribó. Taráre fit gorí diya foribó. Hé taráre banai diya foribó. Tarálla dua gorá foribó. Banaiyaré redi gorí Arkanor zominor mazé góla diya foribó. Añárar báiyaindor fúañti. Añárar báiyain ín eçe goillé de kiyólla? Ítara ham gorédde, kiyólla gorédde, hálla gorédde, Rohingya koumor zominolla gorédde, añárar zominolla gorédde, añárar anewala nosol foijjonto to zominor mazé tíyai fare fán, azadi loi fare fán, Islamor sáte zindigi gorí fare fán, añárar báiyain héçe góliyaré intizar gorédde Rohingya koumolla. Bekkúne matát kofon bañdó, yá yó no bañdíle bañdíba de hoóñtte. Arkanor azadi yá yó loi no faillé añára loiyum de hoóñtte. Amerikaye genocide declare goijjé de no na? Amerikaye genocide declare goijjé de re, Bormar sorkar military, Terrorist ókkole Rohingya koumore genocide goijjé, ethnic cleansing goijjé, héçe Mogó asé, en hoiyé de no na. Tui tará ín bekkún saá siti hoiyé de no ni, mor bái ain, mor baf ókkol. Te añára keéngorí tarár loi mili tákiyum? Añára Rohingya keéngorí tarár loi mili tákiyum? Añárar maa baf mari félaiyé, bái boin mari félaiyé. Añárar Rohingya koumore keéngorí gorí de asé zulum ókkol goijjé de, duniyar mazé honó decór mazé no óiye de héndilla zulum ókkol tará añáráre goijjé. Tulatulir mazé, Gudam farar mazé, baade endilla Naicafuror mazé, Kiyari Farangor mazé, Borgozobil, Cóñçogozobil, ó hoillar bái ain, endilla endilla zaga hín, hínor mazé hoduggún añára Rohingya koum mari félaiyé, ar hoduggún maiyafuaindóre zena goijjé, ar hoduggún maiyafuaindóre maar muúntu de asé, rape goríyaré guli mari mari zorgorá di diyaré de asé, lobór doriya banai félaiyé. Ó bái ain, ín bekkín Moge adde military goijjé de. Ín óilde dhoóñr dhoóñr zalem ókkol, terrorist ókkol, ínoré hoó de eri. Mog adde military. Ín bouta basa koum. Ínottú honó rahám korom kessú nái. Hín de asé, añára Rohingya koumolla ki hoó faro na? Añára Rohingya koumolla hín óiye de Feruwainna. E Feruwainnaye misilor mazé ki ki no goré, maincóre keén keén no goré, hoibar honó rasta nái. Híyattu aró bec, Feruwainnattú aró bec goijjé de híba honnúa, Bormar military adde Mog. E dunú partyye miliyaré Rohingya mozlum ókkolore, Rohingya besara koumore de asé sorkar edde miliyaré zulum goijjé de, keén keén zulum ókkol goijjé hon lager mor bái, duniyar mazé sorkare zodi zulum gorer hoilé ar koum ínare basi faribó? Honókkan decór mazé, honókkan decór sorkare zodi pablikore zodi ekkúnna zulum gorer hoilé manúic ínare thiki faribó, manúic ínare tíai faribó? Etolla hoóidde mor bái ain, cómo aiccé, cómo aiccé, bekkúnun imanor jozba loi Arkanor zominor mazé lamo. Añárar báiyain loi milo. Añárar báiyain loi mili bekkún ARSA Arikin boni e zalem terrorist ókkolore, Mog bagi ókkolore, Borma sorkarore mara, mara adde moron sára Arkan no faiyum añára, yián añí bái. Musolmanor dormo, musolmanottú hokkán jinis asé. Musolmanor dormo attack goron, mosjid furai don, madrasa furai don, Kuran kitab furai don. Hoó nái báiyain? Héçe hísab goille sairgán óiye. Yá baade añárar koumiyot loi felon, fañssán óiye. Yá baade de asé añárattú kuli sañda lon, sóuwan. Yá baade de asé añáráre gulam banon, háttán. Añárar de asé gór furai don, anctouwan. Añárar maa boinaindóre zena goron, nouwan. Yá baade de asé añáráre mari dóriyaré decóttu duñrai don, doccán óiye. Iín Islamor mazé sairgán ói zaligói, manúic íbar uore jihade foros ói zagói. Sairgán jinis zodi goijjé de óile jihade foros ói zagói. Yá doccán gorí félaiye. Mane, doccán zulum gorí baade fonzaittú de zodi añárar kissú kissú murubbi ókkole zodi, ehón noiya hálotor mazé hotá ar furana hotá no, noiya hotár mazé zodi añára PDF loi miliyaré democracy sáte soliyum, añára de asé NUG government loi miliyum, añára de asé Mog bagi ókkolore hoiyum, tuáñra añáráre, tuáñra zendilla añáráre endilla hoó, ítara hoibó zindigi. Ín óilde mor báiyain imani hotá no, Arkanor azadi hotá no. Ín azadi tará ageyó aní no fare, ageyó Arkanor azadir hotá hítara dilor bútottu no aiyé, hítara demakor bútottu no aiyé, ehóno no aiyér. Hítara furai giyé goi. Ziín ARSA Alikinor opposite manúic asé, íinor mukóttu hotá niyalibó de ki hoó faro na? Añára democracy sáte PDF loi miliyum, NUG government loi miliyum, baade de asé, Mog bagi loiyaré mili zuli tákiyum, Bormar sorkar loiyaré mili zuli aró de asé añára democracy sáte soliyum, iín óilde namoroti hotá, iín imani hotá no. Iínottú Arkanor mazé Rohingya koumoré azadi na dibar iccá asé, na loibar iccá asé, na taráttu zaibar arzu tamanna asé. Iín hítara héçe no zaibó, hítara Rohingya yó no, hítara koumoré zulum goron, zulum gorar tákok goi. Tará hoddúr gorí fare, ar imani taakot loiyóre zominolla hotá hoóde, zominor ham goré de, Allaye taráre hoddúr goré, utaráre hoddúr goré, iín wokto loi dahá zaibo. Hétolla hoóidde mor báiyain, añára agor agor lawaris tonzimor hotá ókkol fúni dhema goré de asé añára hasu hasu nogorí. Ehón añáráttu wokto ibá, honnúa wokto ibá, agor hotá fúnon, ute en goijjé, híte en goijjé, ute en goijjé, hotá ibá fúnibar wokto noó. Ehón hotá aiccé de, ham aiccé de, ki hoó faro na? Ó Ruáingga zedukkún Iín hotá uottú aññí ziín hoiyí mor báiyain, e hotá iín Ruáingga koumor lidar ókkolé nohoibóu. Ruáingga koumor sórborá ziín asé baár decór mazé, ítara honódin nohoibóu, hotá iín honódin nohoibóu. Kiyólla ítara decór azadi nosá. Ítara Ruáingga koumor cánti nosá. Maa boináindóre engorí mari félaidde, haçi félaidde, zulúm gorédde, iín hítarattú gom lage. Ruáingga koumoré Aikkafottú loi loi, enti IDP r kempottú loi loi, baade Muhájer kempottú loi loi, endilla but bóri bóri oinno oinno zagar mazé loi zon, e Ruáingga koum hótom ói zongói, Ruáingga sóinggo homi zongói, yián tarár fosón. Kiyólla, hítara Arkan nosá de tolla. Hítara Arkanor azadi nosá, mor baf ókkol, mui tuáñráre keéngorí buzáitum. Hítara Arkanor azadi nosá. Hítara Arkanor mazé zoiyaiyé noó, hítarar gín hítara koumottú sañdá foicá tulí ar basé tarar gín tará sétel ói giyé goi, hoillar bazi ókkol, mui tuáñráre keéngorí buzáitum. Hítara Arkanor azadi nosá de. Ehón Arkanor azadi óilde Ruáingga koumor cánti adde, azadi óilde maro, mara ar moro. Maron sára, moron sára Arkan nofaiyúm añára. Yián barbar hoóide noní aññí, Ruáingga nojuwan zedukkún asó, matát kofón zoldi bañdó, Mog Bormá zalem terrorist sorkar ókkolóre maron sára Ruáingga koumor azadi nái. Yián aññí barbar, barbar hoóide kiyólla mor baf ókkol. Bekkún tin boni zaga gorédde, bekkún genocide háiya. Bekkúne añára genocide háiya, añáráre mari dóri, añáráre decóttu duñrai diyé, añárár maa boináre mari félaiyé, añárár góttiya góttiya manúic ókkol ziañta zolai di félaiyé. E zalem ókkol iín Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor mazé iínoré sita hála banon sára Ruáingga koumor cánti nái, Ruáingga koumor azadi nái, en hoóidde mor báiyain. Iín yá wokto aiccé, iín gorá foredde añáráttu, iín agor gíne nogoríbou, agor gínor hítara manúic ziín. Yián goillé, ham iín goillé mor báiyain añárár nosol ki nosol, fura Ruáingga koum, oinno oinno decór mazé, zendilla Pakistanor mazé, Tehrike Pakistan Insafolla, mane, duñra-duñri goré, hortal goré, jozba loiyaré, imani taakot loiyaré, gulami namonzur, mane, important sorkar namonzur, en en gorí gorí hortal gorédde, ítara azadi faiyé de tolla. Ó Ruáingga baf ókkol, maa ókkol, báiyain ókkol, añára azadi no fai, añárár azadi yá aiccé de wokto, yá aiccé de, ibár mazé añáráttu mari mori azadi luwa foredde. Añárár nosol ki nosol, fura Ruáingga bekkúne Arkanor zominor mazé Islamor sáte, dimokrasir sáte, Arkan azadi óile dimokrasi aiccé de bái, dimokrasi óile abar uikká zaiba goi saiyó. Hikká? Borma zalem sorkaror hikká zaiba goi saiyó. Hikká no, Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor dimokrasi, dimokrasi yián aibo de hoótte age Bormattú zaga añárár zomin añáráttu loi féla foribó, Mogottu añárár zomin añáráttu loi féla foribó. Añárár hókumot ówa foribó, añárár báiyain sairó dhákottú bordaror mazé añárár báiyain táa foribó. Añárár báiyain de fura Arkanor kobza gorí zedin loi félai faribó, hédin, hédin dimokrasi. Hédin óibo de dimokrasi, Ruáingga koumor dimokrasi, hédin óibo de. Añára utarar loi miliyaré honódin tái no farim, no farim. 80 bosór no, aijja 100 bosór ói zargói de, ítara añárar age hók no de, ehóno no dibo, sámmottú no dibo, mor báiyain. Añáráre ítara 100 bosór zindigi bór ódde gulam banai rakíbo, mara dóra rakíbo, gunári luwat tákibo, kuli sáñda luwat tákibo, añáráre zulum gorat tákibo, añáráre gulami banaibo de ítara. Te étolla gulamittú azad ó mari mori. Ruáingga koum bekkúne mari mori Bormáttu adde Mog bagi ókkolottu zaga yián añáráttu azad luwa foredde. Añáráttu hítarare Mog bagi ókkolore Arkanor mazé haçi, mari, loi loiyaré Arkan sáñza foredde. Yíanor nam óilde azadi, yíanor nam óilde dimokrasi, yíanor nam óilde agor gín, mor báiyain, agor ziín manúic asé, yíattú 50 bosór óiye, 60 bosór óiye, héndilla héndilla hodún manúic asé, mor baf ókkol. Iín decór azadi ané de, decór dase inkelabttu uçé de, híin hontú uçíyaré aiyé de hoór na, híin uçí aiyé de ze woktór mazé zulum ó, ze woktór mazé ze honó zagar mazé Gormene yáto gunda ókkole mozlum ókkolore zulum goribo, pablik ókkolore zulum gore. E zulumor thaim híbar mazé maa ókkolor feçor mazé, gorbor mazé fuain táke de, e maa ókkole, baf ókkole Allar hañsé dua gore, "Ó Allah, ó Allah, mor feçor mazé fua asé de híba, Allah tui mujahid banai de. Ó Allah, añárar koumore zulum no fan, zulumor mukabela gori fare fan, héndilla banai de mor fuare tui," en hoi hoiyare, ítara uaicca tiricca búka táki, ruza doriyare, héndilla goriyare zindigi gore de, en thaim híbar mazé Allattú mage de, Allaye kobul gore. E héndilla fuain hín moidani ham gore de, héndilla